Раҫҫейре чӗлӗм туртакансен шучӗ чакнӑ. Обществӑлла шухӑша тӗпчекен пӗтӗм ҫӗршыври центр кӑтартӑвӗпе никотин серепине лекнисен йышӗ 29 процентпа танлашать. 2011-мӗшӗнче ку кӑтарту 38% пулнӑ. Пирӗн республикӑра пирус туртнине хирӗҫ кӗрешес ӗҫ аван пулса пырать. Вунӑ ытла ҫулта Чувашия фонд табака сивлесе пине яхӑн акци ирттернӗ. Хальхи вӑхӑтра волонтерсем социологи тӗпчевӗ ирттереҫҫӗ. Ҫулла волонтерсем килӗрен киле ҫӳресе ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Вӗсем 2500 ҫынпа тӗл пулма палӑртнӑ. Ытларах кӑнтӑрла иртсен ӗҫлеҫҫӗ. Ун чухне аслисем килте пулас шанӑҫ пысӑкрах. Анкетӑра ыйту сахал мар. Ҫавӑнпа волонтерсене чылай чухне хваттере кӗме сӗнеҫҫӗ. Асӑрханӑ тӑрӑх, ыйтусене чӗлӗм туртман ҫынсем кӑмӑллӑн хуравлаҫҫӗ. Сӑмахран, Людмилӑн ҫемйинче сиенлӗ йӑлапа туслисем ҫук. Вӑл та пирус туртакансен йышӗ сахалланнине асӑрханӑ. Туртакансем халь сахалтарах. Ҫамрӑк ачасем те туртмаҫҫӗ, ытларах спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере табака никам та туртман, туртса та курман, туртмалли те ан пултӑр. Никамӑн та, ачисен те, тата ачисен те, внуксен те, кукамайсем те, асаннесем те, кукаҫисем те, асаттесем те никам та табак туртман пирӗн. Ҫакнашкал ыйтӑма унччен 2011-мӗш, 2014-мӗш, 2017-мӗш ҫулсенче ирттернӗ. Юлашки тӗпчев тӑрӑх Чӑваш Енре кашни пилӗкмӗш чӗлӗм туртать. Раҫҫейпе илсен ку кӑтарту пысӑкрах. Явап тыттармалли йӗркене ҫирӗплетнине пӑхмасӑр хӑшӗ-пӗри обществӑлла вырӑнта та ним вӑтанмасӑр мӑкӑрлантарать. Халӑхра чӗлӗм сиенӗ пирки информаци сарас ӗҫ малалла пырӗ. Чылайӑшӗ ҫакна чухламасть. Лавккари пируссенче халӗ табак ҫукпа пӗрех. Сывлӑхшӑн сиенлӗ хими хутӑшӗ кӑна. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑри миллион тенкӗ ытларах штраф панӑ тесе каламалла. Но миллион штраф пӗчӗк республикӑпа каласан пысӑк мар ӗнтӗ, пӗчӗк вӑл. Пирӗн закона пӑсакансем нумайтарах тесе каласшӑн. Ҫавна май штрафсемпе пӗрлех пирӗн халӑх хушшинче ытларах ӑнлантару ӗҫне туса ирттермелле. Ҫавна май эпир июль-август уйӑхӗнче ятарласа ҫынсенчен опрос туса ирттеретпӗр. Ҫак опросра пирӗн волонтерсем хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем социаллӑ педагогсем, психологсем, шкулта ӗҫлекенсем хӑйсен каникул вӑхӑтӗнче, отпуск вӑхӑтӗнче ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейре пилӗк ҫул каялла ҫын сывлӑхне упрасси пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн медицина, спорт, культура учрежденийӗсенче, подъездсемпе транспорт чарӑнӑвӗсенче чӗлӗм туртма юрамасть. Ҫакӑн валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелемелле. Урамра пирус мӑкӑрлантаракансен шучӗ чакнӑ-и? Йӗркене пӑсакансен тӗлӗшпе штрафсен виҫине ӳстермелле-и? Ҫак ыйтусене эпир хула ҫыннисене патӑмӑр. Мӗн чухлӗ ҫӳпӗ хӑйсем хыҫҫӑн туртаҫҫӗ те пӑрахаҫҫӗ урайне, таса марччӗ. Халӗ курӑнмасть, почти курӑнмасть остановкӑсенче. Изредка только, вӑхӑтран вӑхӑта кӑна. Саккун ӗҫлет? Ӗҫлет, ӗҫлет. Ну, ҫирӗплетмелле, шутлать пулсан государство ҫирӗплетчӗр. Эпир мӗнле ҫитмеҫҫине пӗлместӗм те точно калаймастӑм. Хӑвӑр ҫемьере туртаҫҫӗ? Туртмаҫҫӗ. Ман туртмаҫҫӗ. Ман упӑшка туртмасть, ман шӑллӑм туртмасть. Ман племянниксем туртмаҫҫӗ. Ой, туртаҫ те ӑҫта туртмалла туртаканнисене тоже вырӑн кирлӗ туртма ӑҫта-тӑр. Сахал ман, нумайланнӑ. Нумайланнӑ. А халь тавра пӑхӑр-ха никам та туртмасть? Халь туртмасть та-ха, ну пӗтӗмпе туртаҫ. Кунта кӑна туртмасть. Штрафсем ӳстермелле. Общественный вырӑна туртмалла мар. Потому что мӗншӗн ачасем ҫӳреҫҫӗ кӳмек. Ну, туртма пӑрахни те тӗрӗс, ҫул япла. А чӑваш туртакансем пур обществӑлла Пур, пур, пур. Штрафсене ӳстермелле пек-и? Ҫук пуль, киле мар пуль. Ӳстерниме те памасть пулмалла. Ман шутпа, пирус туртакансен сахал ман. Кӑларма пӑрахмалла папиросне. Ҫапла кӑна-и? Да, и хаклатмалла, наверное. Но только семьерен опять укҫа каять. Вӗсем ҫавах туртакансем туртас теҫҫӗ. Закон ӗҫлет, но подъезд ҫинче все равно туртаҫҫӗ. Кӑтартусем тӑрӑх пирус туртнине сивлекен ӗҫӗн витӗмӗ пур. Раҫҫейре сиенлӗ йӑлапа туслисен йышӗ 20% чакнӑ. Ҫакна чӗлӗме хаклатнипе, штрафсене вӑя кӗртнипе те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Светлана Позднякова, Михаил Солин.